Ça me réveille la nuit. On y rêve ce rôle 1 fois, 3 fois, 10 fois, à l'endroit et à l'envers, et même en boucle. Et puis il y a les répétitions, la folle énergie qu'on y met. Le stress qu'elles engendrent, la fatigue, la saturation des scènes, encore et encore ressassées. On n'entend pas. Articulez. Attention, vous tournez le dos. Comment voulez-vous ne pas être malade? Un peu content de lui, un peu roublard. Ça exagéré le récit de ses batailles. Mais c'est un bon bouc qui cache derrière sa rudesse une invention émouvante. Mais depuis qu'il a une dent malade, ce n'est que colère, caprice, bougonnement, coup de bâton, plainte et juron. Je n'ai pas besoin de médecine. Le sirop, il est pas bon. Je guérirai tout seul. Et pour la nourriture, on fait semblant de ne vouloir toucher à rien. Et on mange comme 4 et vas-y que je t'empitre et que je t'empitre. Non, Marius, je ne prendrai pas de ton repas. Oh, je vais guérir mon nez. J'ai mal. Moi aussi, j'ai mal. Moi, j'ai mal à mon honneur. Moi, j'ai mal à mon postérieur. Ton postérieur, tu t'en mettras. Mais mon honneur. Allons-nous maintenant, oui, mon maître, que c'était drôle. La tête des héritiers. Furieux de voir s'envoler leur espoir d'héritage, se sont mis dans une colère noire. Et vous voilà déshonorés. J'ai fait de grandes études. Et je connais le corps humain par cœur. Conus, corpus, humus, Vénus, microbus, allez-vous-us. Ce n'est pas drôle. Ce n'est pas drôle, Arlequin. Excusez-moi, mon maître, j'ai trouvé amusant quand mort se réveille. Les malades n'ont rien à faire qu'à m'écouter. Vous, que je préfère me soigner tout seul plutôt que de faire appel à vos services. Même toi, Arlequin, tu te méfies de moi. Mais ce n'est pas de la méfiance, ce serait plutôt de la prudence. Il est vraiment pas beau. Il faut le mettre à l'abri du soleil avant qu'il ne s'abîme. Je suis fatiguée d'entendre mon père gémir. Oh, pardonnez-moi, qui êtes-vous? Je m'appelle Arlequin. Que faites-vous dans ces bois? Je vous attendais. Sorry. Je ne savais pas que je vous attendais, mais maintenant, j'en suis sûr. Comment une aussi jolie personne, telle que vous, peut-elle accompagner un si vilain grincheux? Seriez-vous la sienne? Oui, je suis la sienne. Alors je suis perdu, malheureux. Les oiseaux ne chantent plus, les fleurs ont perdu leur parfum. Oh, adieu, belle petite. Je repars au fond des bois pour pleurer la perte de mon amour. Quel est votre nom déjà? Isabelle. Oh, Isabelle. Dépêchez-vous, maître pédant. Nous avons du travail. Il a une dent malade. Oh, elle est belle. Mais qui souffre donc d'une belle dent malade? Arlequin, je ne comprends rien à ce discours. Je vois! Il est amoureux! Mon bras ton pouls! Tiens la langue! Ton pied droit! Ton pied gauche! Oh non! Et où est-il, ce fameux médecin? Hein? Où est-il? Il est où? Il va venir, père! Ah, j'ai mal, j'ai mal. Oh oui, on entend bien que vous avez mal. Qui est-il, ce médecin? C'est un grand médecin. Ventre bleu que je souffre. Comment une aussi petite dent peut-elle terrasser un grand capitaine comme lui? Ou le capitaine Matamor, mercenaire, prêt à défendre toutes les causes perdues, capable de faire fuir des armées entières. À votre seul nom, les guerriers féroces tremblent d'effroi. Vous qui avez combattu des géants monstrueux, des sorcières furieuses, vous qui avez traversé des terres lugubres, des forêts noires et touffues pleines de brigands. Vous vous moquez. Laissez-moi deviner. Vous souffrez d'une dent malade? C'est pas mal pour un médecin. Comment a-t-il deviné? Il connaît la médecine. Ego! Go, Barbarousse! Conus! Varicellus! Anus! Casinus! Capitaine! Ouvrez la bouche! Non. Père, ouvrez la bouche. Laissez-vous faire. Il m'a mordu.
vérité, seulement. Oui. Je n'ai jamais vu une chose pareille. C'est grave. Je ne sais pas. Moi, celui qui pourra me délivrer. Una, Puma, très grossa, écarlata, Plassus dans la gueule. Capitus, au-dessus, Duno, gigantesque fio. Si la Puma cuita, Maladus, Sauvus. Plus jamais malus. Je n'entends pas très bien le latin. Parfait. Vous allez l'accompagner chez lui, puis vous lui ferez un grand feu dans sa cheminée. Oui. Vous lui mettrez la pomme dans la bouche, comme ceci. Puis, vous lui placerez la tête au-dessus du feu. Quand la pomme sera cuite, vous n'aurez plus mal à votre dent. Vous vous imaginez tout de même pas qu'on va lui faire griller la cervelle pour faire passer son mal. N'êtes-vous pas ce médecin? Ce médecin qui a voulu faire passer pour moi mon ami Pantalon? Si, c'est moi. Mais tu ne faites pas de mal. Capitaine, ne le brutalisez pas. Qui es-tu, Freluquet? Je suis son fidèle assistant. Et je lui reconnais toutes les intelligences du monde. Regardez votre docteur. N'a-t-il pas l'air de mon état? Si, il est, je vous l'assure. Je n'ai plus mal. Je n'ai plus mal. Isabelle, je suis guérie. Mon mal vient de tomber par terre. Regardez la méchante qui me faisait souffrir. Aujourd'hui, je suis amoureux d'Isabelle. Et demain, ça sera Colombier. Regardez ce joli visage dans la salle. Et oui, je les aime toutes. Cela ne me déplaît pas. Tu vas continuer à être mon fidèle assistant. N'étiez-vous pas souvent amoureux, vous, dans votre jeunesse? Oh, tu sais, moi, dans ma jeunesse, j'ai étudié la médecine. Prunus, Medicus, Microbus, Halibousus. Ego! Non, Barbarousse! Alors le tien, docteur Pédin, on vous attend. Vite, quittons ces lieux.